ili ridje rambiye wa Komori, walo hundani, walo pvondze, yokana e mouvement CNT yatrendelwa ni Mwinyi Baraka Said Soilihi. Ye mfumbili djao ngwaparao wa Komori ha ujimlifu, ili wadje wawanike nusu ya majawabu, hasibabu miadi rairenga ndasi nao, ikao rika rifanya mwendo wa usubuti rakabili e classe politique ya Komori. Wananyasi wontsi pia, rasubuti omwalo raroha, rahenda, raonana na Colonel Azali. Ika mshindzi wa bundjilio kuu ralifanya homdjini Ntsudjini, ikayao rieleza razambia Colonel Azali. Rirenge miadi ya mikontsi, yapvo ndasi nao, e mikontsi iyo indjia ndziani, sha e mfumbili idjao, ndo mdjo unikiwa ze résultats zalawana harimwa e mikontsi ikao rifanya. Donc, leo yinu, ripara e ma journalistes, ili ridje ri annoncer, ili ridje rimpareni nyi wa Komori, ramshe, ramnaidjana, ramduhazi, nidjo shinda ya hadjuha, yadje mdjini Ntsudjini, ye mfumbili saa raru, ili yadje yarenge ye majawabu ikayao riyahundru ne mikontsi iyo. Yawo nde makswada muhimu yakaotsongesa rimpareni pvanu. Donc, apvo haizo, mdjo nika SG ikayao uwo nde dhwamana wahe parti RDCE, yatrendelwa ni Mwinyi Baraka, afanye mna intervention ikayao yareleze esha. Ngapvo RDR ikao Elaziz nge pvanu nde ya itrendea, ngasina MDA ya Swalihi Djae Adam, ngasina Ndzuwani ya Marche, ikao si ukantsi ndasi nao harumwa le tengo ilo, ngasina na mouvement ya Mohamed Djaffar, Mngu namrehemu, yalawa harumwa she isiwa sha Ndzuwani, ikao yo hambwa Alkamar. Ngasina Alkamar ndiya Salim, Salim Saadi, samahani. Et puis, nge MLC ya Abdul Fattah. Izo nde ze mouvement ikao zi composé en général ye CNT yatrendwa ni Mwinyi Baraka, ngapvo différentes personnalités ikayao, yapvo e mfumbili iyo ngwadjo ukaya pvo, ngamdjo waona, ngapvo wadjo intervenir, ili mwone namna ikao rikantsi harumwa omshindzi wa CNT. Donc, apvo pvatsina ulatsa wakati. Ikao ngamridunga wapvasa inu no wadjo kauridunga baada ridjo timizi pvanu. Tsirengeshwa bahashinu, hama ndeli zaoneswa pvanu, oharumwa ye point de presse inu, nimoneseni mada mbili ikao ndeza nilazimu nizionese pvanu. Ukakamba djoka mada ya raru, sha iyo ngedjo honesiwa ni mndru mdru djina. E mada ya handani, ngaridjuwao kana sontsi pia karitsi wadjeni, ngaridjuwao ye mihima yarema le shama la RDC. Otsamba RDC, ikao rika e parti ikana wandru wendji, sha pvadja pvadjiri mharibati baina yahe le shama wilo ne secrétaire général ya dokaya, waziri wa pvasa inu, Djae Ahamada Chanfi. Ikao omharibati uwo, uka wandru wafanye e congrès, kana wasuli pvaha. Donc, izo nde zadjiri. Ribaki apvo hata kapvadja paro roha jugement ioneso kana parti inu yadjaye, au inu ya mndru fulani. Eka tsi ne décision ya référé iyo, ikao wakati wandru wendji wakahelewana, wakadjelezo kana pvala djaye, hanikiwa e parti. Ezadjiri tsi ne namna iyo, sha e parti ilembeziwa, kapvatsi yakaniwa. Aka e parti iyo, bo, olio kana ike iyo institution morale, sha iyo, ngiyo institution physique, aka parti ndo wandru. Ye djaye kadjakana wandru. Aka pvaka ma élu harumwa e période iyo, kadjakana hata élu mdzima. Ye ma membre wahe ndrini kadjakana hata mndru. Kana ye mikonti rakaifanya, wandru wakaona, ridja ri, harumwa e période iyo, rifanya, sisi rishindi rifanya congrès, rehantsi bureau, ye kadjashinda zifanya. Apvo hatsobaki ye waye, hatsodo uka ye nde secrétaire général wahe bureau iyo hata. Sha sisi ridja, rwaswili harumwa daraja yo kana no. Nge lazimu ridépasse ze querelle. Haka djaye haka humbilisizwa ne sirikali. Inu sirikali ya Colonel Azali, rikadjuwa ukana, wowo wako mumbisiza. E mahakama kwadjaka ubuliwa wafanye hazi yahawo, sha pvaka ze pression ngaridjuwao harumwa entsi ikao ndo rienshio. Eza parihana sisi ridja ridji retene, riono kana no kana djwa ribaki harumwa ye hadisi inu, rende hata ridji restructure. Harumwa wakati ikao, aka pvanu ze conflits zo zandisa randzi 2016, sha riwaswili harumwa daraja ya ukana ngasi e parti hatru yila, wiyo aka pvanu si ndo wenye parti. Sha nge lazimu riendjeze ze djirma, ili ridjuwa ulawa harumwa e miharibati hatru sina djaye. Enge ridja rifanya congrès, ikao ifanyisha baina he le 1er ne le 2, ikao ifanyishiha ho mdjini ha Ntsambu, idja ihentsi bureau ya nyumeni. Enge iyo mwengoni mwa ze mada ikao ngadjo helehwa, oharumwa omkontsi udjo kahudja wo ko ngamdjo uvumbua tsena. Ukana ye parti iyo isa ikantsi, na ye iri ihundru ye istiklali yahatru, haukana rihundru ye récépissé. Apvo kaoneso kana ye parti yahatru, kinyume ya djaye wo kadjadjo shinda. Aka e parti yahatru, he sharia ikao ndo shirumilwao, ikahandza haina circonscription électorale ikena au moins 20 membres, oharumwa ye Komori kamili. Epvenge ze hazi zo zifanyishiha, iyo nde yambwa o parrainage zifanyishiha, ye parti yahatru yene ya harumwa ra Mwali, ra Ndzuwani na hunu Ngazidja pia. Enge izo tsi ndrongoo ikao omkontsi wa djaye wadjo shinda wazifanya. Enge rikandza na ombo kana ye parti yahatru isa ikantsi, ngasina récépissé, ngasi ye parti yahatru apvaha inu nge parwao RDCE. RDCE, rendjeza ye E iyo, ikao iyo rikandza rambe égalité. Ani rikahandza rirompe ne zila comportement za kihale zila, rioneso kana wo mkontsi wahatru unu, baada ya ukauka o politiki sha ngari da iyo, pvake égalité ya mahakama, pvake égalité ya usawa, pvake égalité yahe, baina yahe mdrume ne mdrumshe. Iyo élément ikao rika uyendjeza odjumwa ila sigle yahatru, ionese ka e parti ya leo yambwao RDCE, kinyume na iyo RDC, yaka harumwa dja iri, ngari proclameo, ngari demandeo, ngari tsahao o usawa wa maesha, o usawa wahe, baina he mdrume ne mdrumshe, na usawa wa mahakama. Imada ya pvili, hama ndeza ndeheli mwanama Idi Bwana azonesa pvanu, ngari mwanonseoni ukana le 5 novembre, ikao ndo leo inu, ikao leo nde le 1er, ngapvadjoka mkontsi mhuu, ikao ngotsanganyao e makungumanyo mwengoni mwa RDC, ikao ndo yapangao ye CNT, ikao iyo nde mouvement ikao iritsanganya randzi pvala hata mpaka ndapvasa inu, ha utsaha ridai ze haki zaho wa Komori. Epvenge omkontsi uwo ngodjo hendelea ho mdjini Ntsudjini, harumwa o mahala hwambwao nda Place Singani. Foyer des femmes ya Ntsudjini. Epvenge, rikandza rimdjuzeni ukana o usiku uwo, ngapvadjo hanonsewa zihazi zafanyishiha pia, baada hazi zindji zafanyishiha. Hwandisa wo mwendo Beit Salama, wa Mwinyi Baraka pvoko iyo risque yakaya mvuyu, haukana wandru pia pvapviri fitina djindji. Ha wakati kawo omwendo iho pia ze parti pia za opposition ziconsultewa. Sha pvadjiri fitina djindji, la ukana pvala Mwinyi ngwendo ya piégewa. Ha wakati kawo, harumwa mkontsi, mikontsi yaheze parti zo pia, sha kapvadjo paro parihana stratégie. Ikao sontsi pia ngarandzo Colonel Azali yarohe harumwa ye yezi, kapvadjo paro parihana stratégie ni ndrwadjina ya humtowa. Sha wandru watsoka djumwa tsodzubandzia ni hwenda harumwa média, ina mndru yambe izo yandzao, pvatsina ukana pvala ngapvo mshindzi. Riwono ukana Wangazidja wamba ukana, ari yenda iko huma mndru yoka ho zungoni. Si tsi wandru wa Azali. Aka sisi ngarandzo arohe harumwa yezi. Yapvo kapvadjaka shauri katsi ndo humtsengeleya, rimwambiye ukana ne ntsi inu tsi yaho aweshe. Ye ntsi inu ritsi provoquer nkodo. Sha nge lazimu opvake alternative, hama nde heli ziko ka harumwa ze ntsi zindrwadjina ze pays démocratiques. Izo karidjadjo djuwa uka hule rido zamba. Sha ye yaka muhimu ndo kari mtsengele karibu rena mkatsi djau. Yo nde mana ikao rende hata ye daraja irilo nayo. Baada échange zindji zafanyishiha, baada appel zindji zafanyishiha, no mkontsi wa CNT, waparo wananyawo watsengele pvadzima, wahundre shawiri, wahundre stratégie ya utowa yezi inu, sha, malheureusement, wananyasi kwadjaka ukubali. Basi mongoni mwa ezi hazi zafanyishiha, yende hata apvasa yinu, uwindji waho wananyasi, waoneso uka pvala si ndasi rakana haki. Haukana, malheureusement, harumwa mikontsi wakayifanya sha kwadjahundra stratégie nyindrwadjina, eka tsi nde namna inu. Ye ntsi inu niyo hatru sontsi pia narifanye mahadisi, riéviter pvatsidjoka nkodo, pvatsidjoka baya, rihundre stratégie ya udjuwa uka leo, udjoka we Mkomori ngawe harumwa yezi, maudu mi Mkomori nge lazimu nikaye. Iyo nde stratégie yarumilwa ni Mheshimiwa Mwinyi Baraka Said Swalihi, nano wananya wahe CNT ikao wavumbulwa pvanu ze janibu mbali na mbali izo, ikao ndo wamzingiza. Iyo nde stratégie yo rahundra. Epvenge zi hazi zafanyishiha izo pia ziwaswili, zende hata baada wandru wafikana uka eshidjo mtowa pvanu nde ze urnes. Yapvo Mungu ahipvendza mdjuwe zadjiri 2019. 2019 pvoko kapvadja ze voti zarewa apvo zambwa zila voti za gwandzima. Basi o msafara leo unu izo tsi nde zidjodjiri. Hakana pvafanyiha mkontsi, inu rambao cadre de concertation. Ikao ngarengo funvu. Ngasi swafil awali harumwa omkontsi uwo, ya unégocier namna ikao ngaridjo uwaswili, ngaridjo henda harumwa voti, pvoko zadodjiri zila kazina udjiri. Insha Allah. Epvenge, izo pia mongoni mwa ezi hazi ikao ndo zafanyishiha. Wananyasi ikao ngwao yapvo harumwa omkontsi uwo, wavirilia, pvatsidjoka widzi tsena harumwa yentsi inu. Na ye communauté internationale ngwawaishiliyao. Ngwaishiliyao ze zila suhe za wandru walo kinyume ne sirikali, ya ukana ilo ndele shawiri lidjotsongeza pvatsidjoka nkodo harumwa entsi inu. Ngarandzao yezi inu irengwa ha amani. Colonel ya Azali yakubali uka haka djana, maudu kana ukaya. Au leo kana ukaya. Na iyo nde heli ikao ngarandzao si wa Komoro. Kapvatsi mndru ikao, yezi inu, yezi ya Komoro yo tsi manyahuli ya mndru mdzima ya Doris Showana ne famille. Sha iyo ngutsoka leo mndru adjina ndje maudu. Izo ndizo ikao ngaritsaho. Epvenge, ze hazi izo, izo mongoni mwa ezi hazi pvanda mwane ikao ngazifanyishihao, ya ukana, oharumwa ze voti zidjao, handani, mwono ze voti za 2019. Kapvadja ka mndru hata mndru wa ulo kinyume, yaka harumwa bureau de vote rarantsi. Kapvadja ka, sha watsu wenda watsunga wandru hawo wahantsi harumwa ze bureau de vote. Omsafara leo ni kazina ukiri. Haka zi mvoti zaho wa Komori, apvo nge lazimuo, wa Komori warenge funvu. Oharumwa ze hazi zo pia. Mwono, ka sisi mongoni, omkontsi wahatru ngaridaiyo, oharumwa ze institution za vote, rikena na dzitso. Ebe nge apvo, tsikandza nambe ukana, ngari izo mongoni mwa ze hazi ikao zifanyishiha, ikao ngari zidungao, riwaswili harumwa daraja ya ukana, hosoni rendao iho, pvatsike msadjadja wa voti tsena. Nge, tsikandza nimwambie oneka, izo mongoni mwa ze ndrongoo ikao, ngazidjo honesiha harumwa mkontsi wahe le 5. Osuku iyo, ngapvadjo rengwa décision, ikao, ngaidjo honesiha harumwa wa Komori pia, waonese ze anzima izo rarenga, baada ya heze hazi zafanyishiha izo. Izo ngazidjo hambishiha yapvo, djo hambilwa wa Komori pia, baada wadjo tsanganyiha, baada wadjo kahule, ngwadunga wo ze réseaux, ngwadunga wo omkontsi wa en direct, ngazidjo hambwa apvo pia. Ebe nge apvo mi ntsutsaha nike mle, oharumwa ze habari zinu, ikati ndo ukana, nimwoneseni ukana, izo nde ze mada, ikao, tsiruhusiwa en tant que secrétaire général wa RDC, nizonese pvanu, ukana izo ngazidjo kaya, oharumwa mkontsi wahe le 5 ngazidjo développer wapvo, ne ma intervenants wadjo ka pvo, yapvo ntsuenda udjumwa apvo, ngamziyo apvo, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Oh, marahaba she. Mwananyasi Yusuf. Ikao nde ulo secrétaire général wahe parti RDC au niveau de la France. Kaubidi yato tabaruku, pvo rilo pvanu nasi naye, ili pvo Mngu adjaaliya yalo pvanu ntsi dju, wandru wamrambuwe, wakati uya nambiye namna pvao, ikao ngwadjimobilize, parce que ngamdjuo, ngaraminio, ya ukana ze nvu rilo nizo hunu, zinu zidja ho wananyasi walo pvondze, he soutien, ikao ngwa rapporteo. Apvo nge yo wadjibu mkontsi hama nda unu, rilo pvanu nasi naye, eka harenge funvu. Marahaba. بسم الله الرحمن الرحيم. Libishiliya lahangu la handani ngalendao hosoni mwa Mwinyi Baraka wa Said Swalihi. Nirudi nirenge shwabaha shinu, nambiye wanduzangu wa siasa, wahuu wangu, wanduzangu wa dini, wa Komori rilo pvanu. Nirudi nambiye wa Komori piya ro walo pvondze, ro walo hundani, niwatose heze tosa za kiislamu. Niwambiye assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Marahaba mendji wanduzangu wa kisiasa, utukufu mwanikao leo. Handani randzi ngamdjo pvanu, hoshinda nihundre tengwe hama ndeli. Na shwabaha hama ndeshi, rirongozana, nirudi nirongoze no wa Komori watso pvanu, no wadjirishiliya, no wadjorishiliya. Tsina uka na makalima mendji ya ukaya emhuu wangu Idi hatafsiri hakuu harumwa omkontsi wa CNT. Mkontsi ikao ukantsi randzi 2019, baada ze nchukuzi zapvira, zapvira nayi. Wakomori waono riwono sontsi si wandru rilo pvanu, eheli omkontsi wo wahenda. Wanadamu waremwa mizinga wamba ndawo, ngwao CNT, nusu watrawa, nusu walemewa. Warantsi CNT yo ibakisha na Mwinyi Baraka. Yo nde mana ikao le bishiliya lahangu la handani likahwenda hosoni mwa Mwinyi Baraka wa Said Swalihi, président waho mkontsi wa CNT, ikao haonesa jitihadi, haonesa juhudi na murwa wahembwa na iyo, baada wananya wendji wende zao. He tartibu, nize fikira ndjema ikao habali yale kungumanyo yilo, parti zindji zidja zikantsi ndawo naye. Ra hunu ndani, ra pvondze. Ye parti yahatru yakaya RDC wakati yo raka udja ribadili le 2 juillet l'an 2023. Rikubaliana ritsanganyiha ndasi ne ze parti za vumbulwa pvanu ili riwaneshe djihadi isho. Wakati yo uhoza yo usikitisha, ika mwanadamu mwendza akili ngufanyo nayi hata mwanadamu utsina akili hamba pvanu lindaba. Wakati mndru usikitiha, ika mndru haishiya hau haono mwanadamu mwendza akili, ikao Wakomori wa hende ngurudiya redjezo wanadamu harumwa fikira ikao zo urisa, zo uhoza. I CNT nde wakati wamba ngwayanyisao, bahi ye mwanadamu yarenge mbidi harudi hanomiwa porte-parole wa mouvement hama nde CNT. Mimi binafsi, hele djera nalawa ndami ne mwanadamu uwo, ziniredjeza dingoni hakuu. Uka raisi wahe CNT nde yarendwa porte-parole wahe Front Commun. Zinsikitisha handani hele djera lahangu. Zinsikitisha ha pvili ya uka wonde mwanadamu rahamba hatsungulwa no Wakomori pia. Ike haka ushindana na mndru yarenge le kungumanyo ilo, yaki upvondze hakuu mkauziona. Amrengwe shwabaha shinu nishukuriye wananyasi waheze parti za vumbulwa pvanu, CRCM, RDR, MDA, na parti zindji ikao rihadisi lasi nao. Na ngapvo wadjivura sha hata pvaka wadjadjivura. Hama Front Démocratique, ikao itrendelwa ni Mustafa, président wahe gouvernement d'exil. Wandru wao ngarifanyo hazi harumwa ze idjanibu ya CNT. Omkontsi uwo, bese nyontsi pia nyi wandru mlo pvanu, ngamdjo towa ushahidi ukaya ngariwanao pvondze, rifanya ndrongoo zindji, ikao omkontsi uwo ngonehao, baada ndo mndru wa djina wakaudja wamenye, ike pvo walemewa, ike kwa roho zahisa. Sha ye tartibu ilo leo, haina mndru roho pvanu ngwandzo yamenye, ndo hamba mi tsitsamba zawo mkontsi ulu. Na pvo horo haye katsurwa mndru sha ndo ukaya le djilahe ngalambo mi tsitsamba za pvanu. Inge CNT izali hani harandzi yapvo hata leo, ngarionao ze nvuu ikao ngizo yapvo, hasibabu ndo wananyasi wadungana na Mwinyi Baraka hata pvaha, iritsongeza sontsi pia ngasina fierté yahe CNT. Itsongeza ikao o wakati wahenda mwindji ya uka karidjafanya parti ndrwa djina, sontsi pia rika rishingia harumwa ye CNT. Sontsi pia rika rirenge le kungumanyo la CNT likana nvuu hane mikontsi yahatru pia. Itsongeza rika wendji ngamdjuwao harumwa wasiwasi, rika hamba mtsora ntsi ze parti zahatru mhafilisha he CNT. Hauka ye CNT ikana nvuu hakuu. Ni mana ikana nvuu nde itrendeya. Ni mana itrendeya ndapvo ramhimilia. Napvo ramhimilia ndapvo rakubali ukaya ngwambo kweli, ngurendo kweli. Hamba izo yafanya, nizo yarendao, nizo yadjo urenda, rishiya ngarizionao. Inge irirendeha kungumanyo la nvuu, baada nde makungumanyo ikao ngao hunu pia, ilo nde liparwao, eka ngapvo zahadja zahe ntsi inu zitsaho ye makungumanyo ya wanaonezi, ilo nde liparwao, eka ngapvo za ushawiri harumwa ye ntsi inu, yapvo karidjadjo kantsi pvahanu ikao ngariyaonao ze nvuu izo, ridje rambilwa uka rende hundrwa djina, rende ralatse wakati na nvuu ikao kazina ushindo mbisa wao wazitrendeya. Inge ngamina furaha ya utosa ze nvuu izo ne ze djihudi izo, hauka ye mana zilio ndanyi. Sontsi pia haina mndru yadjuha pvanu ngena mkontsi wahahe. Haina mndru yadja pvanu leo ngena mouvement. Sha rikubaliana sontsi pia rirende kalima dzima, nde CNT. Rikubaliana si wandru rilo pvanu ukaya ye mwanadamu yalitrendeya, ye mndru wa uritrendeya. Hauka si wandru rilo pvanu ni mndru yadjo fanya mouvement wahahe, hau parti yahahe. Sha rinika yakini ya ukaya uaminifu ngona Mwinyi Baraka wa Said Twalihi. Ze nvuu izo ramtiyazo nguziamini, nguriamini pvatru. Inge ngarimboshelo marahaba. Ezi wa haoneya wandru, hau haka kakubali wandru, sha hamba ukana tsi djitrendeya djuwa lo hunu, haina mndru atsingo hamba yende ndovu. Sha mfikiri uke djuhudi yahatru sontsi pia ya udja pvanu, ndawe mwanadamu uwo, yakubali ze juhudi rizitowao hasibabu ndo mkontsi wahatru unu. Ne tafsiri rainika harumwa mkontsi unu. Enge ngarimtosao, Mnyezi Mungu yamnyihe namo, ye undro nyuma pvanu, yarudi yarinike eza ladhimu, insha Allahu Taala. Enge si wandru rilo pvondze, ikao uka muamini ukaya ye makalima niyambao pvanu, eka yo mema ngamnyambo ndami nao, eka yo mayi yao yahangu, eka tsendjeza mbapvi ikao nge nendeleao, haunidjaziza, hau haunirenda mhuu, ilo lahangu sha tsi lahao, sheleka wende wamba hutsodjirongolea. Yapvo tsikubali. Tsikandza nimmakinisheni hakuu, ya ukao mkontsi unu nguona mvula. Nasi ngarifanyo hazi. Nasi ngarifanyo hazi ndasi no wanadamu ikao wakahandza wavurwa no watsiyo, watsohoneha. Wanadamu wao warinika uaminifu, ya urudi rikentsi rifanye hazi. Sha mdjuwao ye tartibu ya mwanadamu, yamba ntsuhudje kahende hamba nguredjei, ukayo keka amando mwandoni. Sha mwamini ukaya ze hazi rendo nizo, kazitsi ntsashi, ngamzonao, tsi hale pvanu rika Lyon, hasibabu ndo mkontsi unu, tsi hale pvanu aridjuka Marseille, aridjo hwenda Nice, ho mkontsi unu, ikao ngapvo wandru ikao ngwao ma déçus yahe zafanyishiha, ilazimu riwatsahe, hauka wandru wao ngwao hunu wao pvondze, ndo wandru watsu amini ukaya pvale sente yanyisiha. Sha wasiduku, lazimu riwatsahe, wao ngwao hunu, ngwao Ulaya. Inge ze juhudi izo, naritsanganyihe pvadzima, ridjulane habari, izo mfanyo hunu ngasi ndanyi nasi, pvatsu izo rilo rifanyo hula nganyi ndanyi nasi. Inge tsina ukamle, harumwa le suala ilo, haukaya ama nde ze parti zavumbulwa pvanu, ngasi ne mwananyasi Salimu Saad. Ikao harinika utukufu mhuu. Harinika mahaba mendji. Haukaya wakati renda raka uhadisi ndasi naye, riwone tartibu ya utsanganyiha harumwa ze nvu zinu, mimi binafsi tsika hwe hantsi ukaya ngwendo waye she. Tsikanda naone mwanadamu yadje ritsanganyihe she leo mwiso wa ndrongoo. Sha wakati yanika ye uaminifu yarambia ukaya ngami harumwa le kungumanyo lahanyu, la ufanya udzima na upvadzima, eroho hangu irudi ibadili mmoni wasaya wa furaha. Inge apvo tsikandza nambe ukana Salimu hadja rangaria. Ika Mnyezi Mungu hadjaaliya rikubaliana ngarendo harimwa voti zidjao, ikao ndizo ridjoka uzamba emfumontsi, emfumbili. Harimwa wakati mshashi unu rikantsi rihadisi rikubaliana ezo rifanyao, ika ngasi makandida, Salimu Saadi ngurumbiso harumwa ye candidature yahatru. Eka ngasi. Eka ngasi. Tsizamba randzo mwandoni uka eka riwafikiana ridje rende, ikao ngazidjo hambwa ye mfumbili, Salimu Saadi katsuhenda dje yaridunge iho ridjoka hwenda, sha harikubaliya randise randzi ndapvaha, hambwana ndzima ndasi naye. Yo furaha indji. Kauladhimu ikenge pvanu, ha bahati mbi tso ikatsi pvanu, ndashinda namparisa, sha wo uzadi. Nana wendji rahadisi, sha wao ngwao harumwa ye okakari na udjuwa wamba ye position walo nayo, eka ngwaridungao, eka ngwadjoka hwende, eka ngarendao, sha ye mfumbili ndapvo ridjo towa ye taradudi. Be yo nde yatsongeza si wananyasi, rilo na takriba mezi mindji, ratsuka udjuwa urenga ze media zinu, rirambe mba habari. Haukaya haina wakati, nganyi makandida hauka mtsi. Nganyina unafiki ba ngapvo ndrongoo kadha. Ngamwambo ndrabo ngapvo kadha. Rika uamini, rika ukubali. Ranikiwa ze ismu izo no ritsende rende ramba izo shefu yadjo hamba, ridjo zamba nayi, hanaye, au ridjo zamba nayi yake kazamba. Yo nde shatsongeza pvalo wakati mwindji. Ikao wendji ngwanuzisao pvalo roha. Pvalaho, haukaya, ngapvo mikontsi mindji ya lazimu none, natsoneha. Wanadamu wendji waka unuzisa ukaya, pvanu huro harumwa ye RDC, ndja roha. Sha ngaristehiyo ye mikontsi ya kisiasa yahatru, ya ukati na udjuwa utrendeze baraka na mze Halidi, wedje ikaza. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. djitukufu, e message muhimu irisa ritowa. Sha ndo kubalia, ba sha ramba point de presse, ah, oui, point de presse. C'est question mbili uniquement, mbili bahi. Rizidjibu, sela ritowe fatiha, na humlalikani. E dimanche, 9 heures, homdjini Ntsudjini, mdje mrenge message muhimu, e CNT yadjoka hutowa. Ok. Ikao, ngaridjuwao, kana ngapvo interrogation zindji mdjipozeo, sha mumikoni uaminifu. Ukana haina question, ngaridjo hidjibu harumwa mkontsi wu. Randzo wakati, rarenga miadi, no Wakomori, razi shahidiliza, harumwa bundji loko mdjini Ntsudjini. E miadi iyo, karidja idiwaza, iyo ndo siku ikao, ngaridjo utowa e madjawabu ya ladhimu. Endelea. Ok, assalamu alaikum. Ahmed Ibrahim, Chaîne Libre des Comores. Mina suala mtiti, djokana nukutwa mbili. E suala iyo ngeredjeyo harumwa le kungumanyo la CNT. Ikao ngamdai ya ukana mkantsi pvanu ki CNT na mfumbili djao ngamdjo urongowa ki CNT muonese candidat wahanyu. Sha rendo angalia e Front Commun, ngwambao ya ukana e CNT ndo walo nayo. Apvo ngarono hama ngapvo mayingu be kwatsi yasi hazi, ridjo handza ridjuwe. E wambao zindra bonda wa. E question yangu ya pvili, ndele toro amo lilio harumwa e cadre de concertation, ikao nganyina wakala harumwa e cadre iyo. Hata hapvaha ko mndru amini yezidjo lawana harumwa e cadre de concertation. Holiho, ndeze nvu za mfulombe zilo nezi inu. Ngam amini yo ho kweli ya ukana RDC ya Mwinyi Baraka nganyina pvo pvira 2024. Amdjibu e masuala yao. Naam. Lela mwando, lela husu e division, ikao ngedjihundrao au niveau ya CNT. Ikao le, hodjibu le suala la mwando, kalidjoka udjela la suala tsena. Unambiye dje bundjilio dzima lafanyishiha la CNT, itsonde yatrendelwa ni Mwinyi Baraka, randzi usiku yamba ngapvo prezida wahayo. Kudjaishiya la ndani, kudjaishiya la bangweni, kudjaishiya la tsofanyiwa, hata ntsudjuwa ndahobe, ndapvandri lilio. Paro lishiya. Raha. O paro ishiya déclaration yalawa. Otso hamba harumwa ze conférence de presse bahi. Donc, pvanu ngodjo djuwa. Udjinike dzina, utsodjo shinda ulirwawa. Izo ndezadjiri. Hadjinika dzina, yatsushinda yalirwawa. Na pvanu dhwamana, iyo mndru pangwa randzi mwandoni. Eka leo zidja, zihudja zidjivuriza, ukushindu zibaliya. Haramba hunu kana haka havotewa. She mana tsushinda iwaniya, ndapvo ko labwe la mbinguni lasiha. Kadjashinda. Ewani, sho Wakomori hunu Mahamudu ila kaya votewa, tsi nde hali iyo. Naam. Ende ndaho. Donc, iyo ngiyo sawa ne CNT. Ok. Wamba ngwanguwao. Sha randzi yapvo le djibu ilo liheziwa. Sha kudjaona mba alama. Apvo ritsi latsi wakati. Mwinyi Baraka harenge CNT ngeniyo. Kedjadjo kiri. Tous les mardis. Ça fait 3 ans que nous sommes ensemble. Haina mfumne siwonana. Ridjipanga. Kamdjolele suala la pvili. Haina mfumne siwonana ridjipanga. E mana ridjipanga waheri. Ndizo ridje ra affronter wanu. Dawa. Nda wanu walo ne ntsi leo inu. Ok. Marhaba. Nasi ridjipanga. Karidjaka ukantsi bahi mabangweni. Sha hama nde heli ko esi ya zamba pvanu. Ntsi inu yahatru sontsi pia. Wakati udja, esi hwenda ho mabangweni. Izo ridjo tsaha ndrongoo ndzima. E armée wa jouer rôle yahawo bahi. Ok. Usécurité, usécuriser yentsi. Warentsi wanadamu wa Komori. Wende wa choisi. ya ladhimu. Eka ngo wanaume, narende harumwa ze bureau de vote. Eka Wakomori ngwawandzao, ngaridjo zidjuwe mfumbili iyo. Yapvo mwandzo nihudjibu le suala la pvili, nihwambiye ukana ridjitayarisha. Na mi tsidjo handza Wakomori waonese e changement. Tsidjo handza wana zidjana Wakomori wahime ka ngwatabihao he maesha madziro yaliyo harumwa entsi. Rizonese mfumbili pvadjuka uka ze vote. Nirudi niwarassurer ya ukana, eka si nde ravotewa, si nde ridjo enda Beit Salam. Na pvake djuwa, na pvake mvua, na pvake upepvo, si nde ridjo henda. Iyo ndo siku ridjo udjibu oyi CNT wendesiwa ni Mahamudu. Ya ukana eka si nde raka réaliser wakati ila idjo karende. Iyo ndo siku ridjo mnika le djawabu. Sha tsi leo, narilinde mfumbili iyo idje. Marahaba. Narilinde iyo idje. Kariparao, wanazidjana wa Komori. Ramhuu, ramtiti. Haswa ndo ushababi. Waelewe maesha madziro yaliyo. Waka wakoza uhandani ndao. Na ze mbwana sisi rizendao. Hasibabu ndao. Ndo wana hatru. Heze taabu wazihundrao hosoma. Heze taabu wazihundrao he maesha hao. Heze taabu wazihundrao, upvo wasoma wadja ukantsi harumwa emiri ya Amisa Dragon. Il faut que ça change. Watsilinde mdru adjina. Kapvana uka miracle harumwa entsi. E changement nge bidi urifanye sisi wa Komori. Haswa nda nyi wanazidjana. Karitsuandza baya. Karitsulitsaha, lika ulandza idjo karende ripara mali rimtowa ha nvuu. On ne veut pas ça. Sha ngaridjo monese mfumbili. Nde mfumbili heze vote ndo ridjo wonesa ukana wanadamu wa Komori walemewa. Yapvo nyi wanazidjana. Mtsidje muhadalo ha 10 000 francs. Mtsidje muhadalo hana contrat na mwesheleye. Ze contrat zafanyiha depuis Mamadou jusqu'à maintenant. Pvo wanu hadja watsompvani wendzao. Il faut que ça cesse. Na mrenge hikima dingo hi. Si rilo pvanu sontsi pia rikantsi hasibabu nda nyi wana hatru. Ze mbwana riziwanao, ze fikira rizipangao. Ça fait 3 ans ikao ritrendelwa ni Mwinyi Baraka, hautsofikiri emnadjana maudu. Upande wa msomo, upande wa unono, e maesha madziro ikao ngarienshio. Donc, o wakati udja, ya hambia o wandru wanu watawe dingo hi. Ok. Shumara itna. Marahaba. C'est bon ? Tuwe Fatiha, rudjo. Wangalizi watukufu wahe Chaîne Libre des Comores, wangalizi watukufu mrudingao, rika udjihundra harumwa point de presse yahe e parti ya Mwinyi Baraka ikao e point de presse inu ikahendelea. Taji, mkontsi ikao waka hudja walalike maraiya ya ukana ye mfumbili djao, ngwadjo ka utsanganya ntsudjini, wende wapvenuwe ye candidat wahao. Tsi nda pvanu bahi, sha wafahamisha ya ukana RDC Mwinyi Baraka Said Soilihi, isangiyo ne statut yahayo, yapvo ye RDC yadjaye, walale wasiuhe, ba ye RDC idjulwao ne sirikali, ye RDC ya Mwinyi holiho, ndeheli ze ndrongoo zidjipvenwao. Apvo ngarendao na humnikani, wandru kao waka warenge fungu pvanu, na wamba Mungu ridje ridunge ze habari zinu hazontsi pia iho rendao. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Haya, wangalizi watukufu, tamatsi ndo wendza manyu. Tsi hali yaho wa Komoro wadjo djuwa, eba hakika e raiya, awe mwana Mkomoro djo kotrende ntsi ndamwe, ngaridjo hundjwa iho ridjao. Wassalamu alaikum.